Менің қай серверде ойнайтынымды уже көбісі біледі. Ол Fury Rust деген сервер. Ол жақта деген бүгін барлық серверінде глобальный вайп болды. Кіріп смело ойнай берсеңіздер болады. Сіздерге олардың магазинінде менің жасап қойған әдемі промокодым бар. Fury 1005 деген. Осыны жазсаңыздар сіздерге 35 рубль береді балансқа. И сомен керек заттарыңыз алсаңдар болады. Міне, дәл қазір осы жерде отырып мен екінші бөлімін монтаждап жатырмын. Сендердің активностьтерін көріп кәдімгідей шок болдым. Сендерге кәм әлге дейін айтып шаршамаймын. Шынымды айтайын, әр видеомда айтамын сендерге рахмет. Кәм көп-көп рахмет. Сендер мені YouTube-қа алып келдіңдер, мені YouTube-ты дамыттыңдар. Барлығы сендердің арқаларыңызда. Көп-көп-көп-көп рахмет бауырлар. Дәл өйтіп сендерді әртүрлі кәм әдемі контенттермен, өзімнің контенттермен, қасымдағы бауырларымның арқасындағы контенттермен сіздерді қуандыра беретін боламын. Сіздерге көп-көп рахмет. Маған көмектесіп жатқан өзімнің қасымдағы жүрген достарым бар, бауырларым бар, подписчиктерім бар, көмектесіп жатқан маған барлығына адуши рахмет. Солардың арқаларында контент шығарып жатырмын. Анда-санда жынданып қаласың, анда-санда нервің кетіп қалады, но бірақ сонда да өз-өзіңді успокоить етіп ақыры осында контенттер алып келіп жүреміз сендерге. Иә, өздерің білетіндей бірінші бөлімдегі пирамиданы құлата алмадық. Екінші бөлімінде енді көресіңдер қалай құлатқанымызды ол пирамиданы. Ақыр соңы жеттік өзіміздің миссиямызға. Барлығын бітірдік. Сіздерге адуша рахмет. Тақанса қараңдар. Көп созбай осы ағаштардың орталарына тезірек үй салып тастайық та. Өзіміздің о қара кәм идеалды емес ті қара тіп-тіке. О болды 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 болды. Тіпес. Мына лутарды алып қалшы ма? Мен ана жаққа барып затымды алып қайтайын. Продолжение следует деген осы ғой. Бірақ уже басқа адаммен да. Басында басқа адаммен түсірдім, осыдай енді басқа адаммен түсіріп отырмын ғой. CSGO-дан өзіңе ұнаған ең әдемі скиндерді арзан бағаға алғың келсе, саған CSGO Fast көмектеседі. Осындай әдемі АВП-лар әртүрлі дигла, калашқа, МК-ға әртүрлі скиндер бар. Егер де солардың біреуін алғыларыңыз келсе, астында ссылкамен кіріп алсаңыздар болады. Так, какие-то ресурсы Fury дал, да? Ё-моё, осы кит, Fury деген осы китым болмаса бар ғой, менің бар ғой, мына жақта деген өмір жоқ қо, өмір жоқ қо, просто, просто. No, өмір, металдың бәрін, көкің алып қойды ғой, 20 мың метал. Тағы бір есік салып жүр, и бұйырса, менде гараж кезі үшін бе екен, қарау жүрі керек екен, гараж кезі үшін болса. Гараж шал жүр. Қазір онда бетек үйімізді тезірек рейдет кетпес үшін кішкене улучшать етіп тастайық не де болса. Содан кейін барып жаймен сразу рейдке кетеміз ғой ішім. Иә, так. Жеке көбісі ойлап отқан шығар. Алдындағы видеодағы изучениелерің қайда деп та. Неге десеңіздер жеке біз негізі алдындағы жартысында ішім бізге рейд жасап кетті. И вайп болып кетті ғой ішім. Тым жоқ десек те болады бізде. Қайтадан с нуля айырамыз қазір. Так, пятерка оқтар керек енді маған. Так, в общем, пятерка оқтар. В общем, топ-сеттермен жүріп алып айырмаймыз а жігіттерді, да? Твиздің айтуы бойынша бір жесткий үй бар екен, в общем. Кеттікші натуре. Ракета уже дайын, жиги, 4 ракета пока что, да? Пока что. Үлкен үй, бірақ 4 ракета ғой. Не, не ғой, кәм, клан ойдым ғой, жиги. В общем, бароп, үйде деген қазір тағы да ракеталар дайын тұр. Біз деген осы да, осы видеода қазір бір нормальный бір средний 2-3 рейд еткім келіп отыр жерге сендер үшін, барлығы сендер үшін. Атак мен ешқандай рейд жасағым келмейді бұл видеода. Алдындағы деңгей. Камене нені көрсетсін ба? Кам, ата берсем тие бермей ма, да? Тие бермей ма сірә по-любому. Мына бос қатмын я, бос қат. Все, понял, атайын деп отырмын. Бай тұр. Саған тимейді ғой, да? Жоқ, маған тимейді. Все, болды. Жарватын, жарватын жерге, жарватын. Нормально бәрі. Ракета мен рейд, сишка мен рейд қойшын, по плотному ғой пацандарда. Бәрі ішінен бірден шықпай қалса ал, ема атвиз. Магазиннен зат алып бересің деп қойшын. Неше қып қалды, бір ракета ма? Бір ракета, 87. Болды, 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 родной қара-қара, дайын отырсың ба? Дайын отырсың ба? Все, кетті натуре. Кетті ал. Бәлін, блочный ма не? Е, анау застроенный ғой, по-моему, родной. Оқ көп сұра менде, елу қып қалса ал. Бәрші емес, адамдар келіп қалмасын, сол соны ойлау керек. О. О. Не, жиги. Мынандай, прикиньте, 4 ракетамен, да?
2300 окупқа шықтық қо. Даже 300 да? Я 300 рейд шықты, қараңдар. 16000 сера, 5500 порох. Ема, просто идеально джиги. Просто идеально. Ема, тут ракетамен еще. Әдемі, ё-майо. Нандай вообще көп болды, соң кезде осындай болмай жүрет. Әдемі просто, красавчик твис. Трейди. Но бір бірден лақтырайын деп тұр ғой, яре. Көрек шал, не лақтырайды екен? 16 сачел. 16 сачел, базука. Базука, турель. Аптека. Компонент. Мэ. Ой, саулы. Мэ, но ма, прикинь, бірталай ұлыр лақтырып саң, оп. Как раз на сачелдер мен рейджи сап соғот даже. Давид сап соғот. Все болды, кайгы салып шығайын. Бірейчик сау олсын, бірейчик сау олсын. Если что, вызвем куриду. Так. Все, китко. Давай, давай, кызыр, кызыр, мы сейчас. Манағы үйге ойшым, да? Да, ағаш естігіміз па? Сүнде тұрған? А, скин ой есік па? Е, нормально мұна үй? А? Да? Ара, вообще не гниет мега скин кім бар екен қасымда? Я, вообще гнивать етіп мұншық стейблдары. Барлығы 87-тен, наның барлығы... Наның үстінен бақыт етіп сауға алады ғо. Ажық үстінеміз қапталынан даш. Қарамында, екінші таж болатын болса... Былай. Дәйтек, мұна есікті бақыт етек, екінші тажаға, тұсын жоғардан төменде ғо. Жоғарда да тағы бір буфер тұр екен. Я, өзімізге жақсы болады, кеттік онда. Үйден алып қайтайын мен. Менде как раз сачел бар. Окей, менде сачел бар, 4 сачел. И азымыз ракетада алып қайтам ғо онда мен. Онда төрт сәчелді үстінен беріп тастайын, үстіне екінші тажына, да? Есі ұсын жаймен сатын істейміз ғо. Бесін сәмен кіріп бөтеміз ғо. Ой, емай, бірінші ретті жарылды. Так, лесінсе дайындап қойдым. Жарылды ал. Төес кел. Опа. Метал прикин, на жағы. Металдан жартып сайын ба елі. Опа, асық. Опа, та-та-та-та. Ракета болтовка. Стенка. Не изучена бізді деген. Мә, бір болтовқын алалшы. Ал, бір болтовқын ал. Ема, наның үй деген нормалын сияқты орап, нанда иығылып сундуктары қоқып көйтін болса. Еле, через есік па қалай өлесін, а? Есіктен кеті көрек сияқты бірінші. Так, онда есіктен да, онда да, бақыт жетті өрейін. Я, есіктен. Все, нормал. Есі чо, на всякий случай, менде деген зат пар жеге. Аты қалайды. Ракета. О, қалайда біреу жарылмай қалады ғой енді ол. Ол дефолт қо. Ол дефолт қо, ол дефолт. Так, нормально. Ох, ё-моё. Өліп қалдым, прикин, секіре алмай. Лесінсе сосын сындырып таста. Так, нормально. Бұндай-бұндай ханның ұзында да болады дегендей. Өліп қаламыз. Опана. Опана. Как раз угіл. Угіл жетпе тұр. Ё-моё, мынау чё за подарка? Давай, ашық бірегіл. Мен ішінен зат шыққан ғой, бірекен 9 андай тас. Мына тас деген жалпы зат берет. Ема, огненный. Огненный топор. Пуликті көрдің бе сен? Пуликті енді көріп отырмын, прикинь. Алам мен пуликті. 8x мен. Ема, мынан деген үйге апарып қайту керек қой бәріне. Тиха. Опа. Жақсы білем. Әне, үстінде жүр, әне, үстінде калаш істер жүр. Если бізге қарады келетін болсам, избивать етсайым оларды. Коптер ма, коптер? Я, коптер. Калаш істер. Так, онда күте тұр. Джиги, мыналардың барлығы мен үйге апарып қайту керек сияқтың бар, о? Күйту керек сияқтың, қараңдар, ема кәм, самы сынны бәлелер ғо, мыналар деген керек қо. Ракета олар мүші, ракетін сайын. Сегіз сәчелгім, мынандай зат өлсеңде ала алмайсың ғо. Захожу я. Так. Сына заходим. Елер келіп қалған жоқ па? Так, ящигін тағы бір қарап шайық. Так, өшім, үй! Ема, шүш күткемді қараш. Так, мұна қапталға тұрса, маға урон батпайтын шар деген ойдамын онда. Так, кеттік ол. Айрамыз. Берсі, разырымын ойлар шық болса бар, разырымын ой езі чөрсет олы керек. Так, көрек, асық па. Ишіне ракета дайында отын. Тағы бір есі екен. Алдабай жас. Найс. Ема, от соқ прикин. Да, жара беру керек, жара керек. Нормаль. Қайтеміз енді. Қайтеміз, рисковать етеміз. Так, татыр, қалай жарсам бұд?
Емами, өзім жарып кетейін тұрған сияқты мұ жеге. Так, сразу жар жүріп. Ой, но. Ага. Басы ера не. Шеше. Опа. Мен лутачылам, ано қайтадан келет кәзір. Лутачыту алам, конечно же. Екеу де бір жерде ма, қалай-қалай? Біру манағы, мен лутачылан жерде ма. В общем, бас наверно, бр. Бас наверно, бру. Бру, близко уже. Бру, близко. Понял. Близко. Как-то близко где-то, рано. Ультра цугрик. Иди нас сюда уже, иди нас сюда. Ультра там. Ай, красавчик, все было. Идеально. Жанго. А ну, до сажах там, она жерде, эльтр. Понял. Ну, хватит, если тут он сюда. Все, вон да, рейди тюрик. Мэйн. Тизик, шкаф. Эндеми, карма, шкаф. Застроить надо, застроить. Надо шкаф. Так, все было. Так, так, мне уже еще жарцем гуржицем. Так. Жарцем гуржицем. Ем. Все, да. Три секунды алжирим одним. Мэт, ночное видение вар, прикинь? Ось. Ночное видение вар, сол... Кась, кикприш, мне броншит куртун назад-то. Оу, прикинь, робот попыткин сумурангра. Кикпара. Тин, в общем, дота добр, тинкер дейін керу. Е, мұна асында акаларды қара. Мұна асында акаларды қара. Йо-майо, неше миллион компонент, нехта, неше миллион турель. Кайс? Ана, кішкентай ешікте ана жерде. 200 разрывные бар. Ё-май, просто мен кәм бар, онадай. Он ракета, мына жерде. Ракет. Қаяқта? Міне. Ема, шкафының ішін қарашы сен, ей. Шкафының ішін қара қана. Орз Экспа, 22 мың сера, ё-май. Шин, скраптар, ё-май. Ей, 150 мың металл. 150 мың металл, ема, надай мне брачить курутын, прикинь. Йо-майо, мынау, қара мынау былай қарасың, құртай ақандай домикті, ішінде мынандай зат бар ғо. Мыналардың барлығын перетаскать ету керек енді, неше миллион лут, мына жақтың барлығын қалдырмау керек. Ішін бәрін алып бітік неде олса. Без страшный бұл. Ба, біз неге жаратын жұпы бар? Походу, ой. Біз важный ресурс сарлық беттің қой, самый главный. А, біздің үйдің үстіне зат көк баған, манағы үйдің үстіне. Аталай, коптер, прикинь, оно, біздің үйді жарып атыр жаңа рейдеткен үйімізді. Нормальника, солардан ракета емейте толамыз, жақсы болады зато бізге. Так, давай тартыл. Я, сол үй, 100% прикинь. Эй, зарвался, дейт, прикинь. Я, өзесін жарып алды, оно. Еще рейд мұқ дейсін. Атсырыл ішіне де, аналар. Я, атсырыл ішіне де, бір жүгірж. Кәрді. Минус 43 бердім. Ема, тұп. Прикинь. Ажақты анаң досы келіп қалды. Досы ата тұр ал даладан. Қазірді досы. По-моему. Мен қарап тұрмын соларды. Сен наларды өлтіру ер, мен наларды қарап тұрмын, е. Вашым, наны өлтіру кетірсам қазынан деген. Опа, басына бердім. Минус 44 на. Саң ата тұр ай. Антенна қарата расшетем мен оданда. Басына В общем, на антенна лагала ультру грик. А, понял, курт тур мне жатр. Прикинь, голый его еще. Ману, броня мин гурн. А, же броня кин. Каск с. Емано, трук пить кинес, ну. Пупсик тидо. Жами, брюн лату идум го. А на ман спрей ситуатор. Кетр, тихо. Алдында, дәл алдында антират пемен. А же топсет пемен алдында. Ай, красавчик! Өлді ма? Е! Ультрадым ішін дегені. Ай, бен просто! Басына... Тратор! Ішіндегі, онда бәрі өлді ғо, да? Е, өлді. Е, мишок сен ба? Не істеу үшісін? Кәм? Рейттарға бар, шошып кеттім ғой. На. Ема... Налар сонда кірген жоқ па ішіне қарата? Келді, адам жүр. Понял. Ане, топсет жүр. Чё там?
Э, нормально, мынаны пробивать ете алмайт по-любому. Аналардан алған луттардың барлығын салып тастайық, неге болса. Дарым келген луттар, о, просто дарым. Көрінбейді маған. А, не, кетір, не кетір. Құлатамыз, құлатамыз мынаны енді. В общем, рейдтің үстіне коптер құлатайын деп отырық қой жеке. Вертолет, вертолет. Вертолет, вертолет. Так, нормально, нормально, нормально. Ойбай, енді мына терезелерден атып шеш енді. Мен артпен жүр, прикинь. Ойбай, залып кетті, залып кетті, залып кетті, залып кетті, ойла тек. Жата, біздің геймімізде емес мынау да? Патрульні құлатып аламыз, жата контент, ё-май, идеально просто. Опа, залып кетір. Зықпама, зықпама. Залпы слабый екен мынау баланың. Найс, сынып қалды оны почти. Жосып тигізді. Блин. Вообще кам тигізе алмайтын ғой, прикинь. То есть не істей алмайтын. Опа, опа. Жос кетіп атып. Өліп қалдым. Өліп қалдым. Қайда менің полигім натуре? А оля, оля, твист. Қапталдан кіріп кетпейсің біздер. Жо, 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 жоқ. Бізде деген зат тұр ғой, білесің ба? Ей, зат, зат, зат. Өлдім мен. Мен де өлдім. Мәссаған. Мәссаған керек болса натуре. Секір, оп. Ой, хорош. Так, сен залутынсың. Менде де залутынмын. Опа, мынақта бір лут жатыр екен, бурмен. Анау мынау, бірақ зат жоқ. Лестница, самый главный. Үйдің ішінде компоненттер бірдеңелер қалған жоқ па екен, лестница жасап алатын қазір. Нормально жүргем. Атыстық, в общем, ұтылдық. Жаңа жерде негізі ұтылмауға болатын еді. Если бізді запат патрульні өлтіріп тастамағанына залыпта. Нормально, в общем, топ-сеттерді, в общем, керек заттарымызды, барлық автоматтарымызды алайық та, сонымен келесі рейдке кетейік енді, неде болса. Болар. Налар тастайм. Миллион оқ барда, сонда да кәм. Қасыңа 250-ін зор қаласың ғой. Қимай. Осы антеннаның ар жағынан орман жақтардан келіп жүрді ғой. Примерно сол жақтан келіп жүрді. Не айт? А, жо, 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 тесік қой, қара, тесік заряженный сияқты ғой астында. Иә, иә, заряженный. А мынау что? Мынау что? Міне, мына, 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 мына бәле. Ол да заряженный екен, қарап кетейік той. Коптер тұр ғой. Онлайн ғой мынау. Қара, коптер тұр. Қоншы, көйесіне қоншы, екінші коптерін алып кетейін. Давай, давай, давай. Понял, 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 понял. Кит, он до шапалах на варга. Секер, секер, сразу секер. Да ладно, да, завор мы еще нет точно. На та стена арта, по-моему. На стена арта. Я со стена арта. Да, кашки не круглых, чуть-чуть круглых. Каптал, да? Некротизм. Окей. Ма, не хитпер. Менде де қықпас, менде де қықпас. Жос келіш. Мағадан келі жүген осы адамдар. Яны көріп тұрм бұрды. Опа, жос тигізін сен аған. Клет, клет, басына екретен сен. Ано, даже құлағанда шар кет. Я бұна асымызда жоғарды. Понял. Сен артынан қолақ петір. Видел. Нокнулса? Мен өліп қалдым. Оружие алып кел өзіңмен бірге. А понял, а не капталда оно? Какта? Син, син литургин жакта. Алдында, дәл алдында уклон бар ғой не? Дәл алдында бір уклон, соның артында. Давай, давай. Атсырыл ішіне дейін кеп. Міне, алдында. Біле, ішілі тегіз мана. Өлтірдім, өлтірдім. Хорош. Давай, аркамды алды, атқа кетейші, аэропортқа артын. Коптерді алып кетесің бар екен. Так. Жоскі бердім біреуіне. Біреуіне жоскі бердім. Бля, уже келіп жеткен екен ғой, ё-моё. Так, мынау гнити тұрған жоқ. Будущее біздің рейдететін үйіміз ол. Ия. Так, мына жақтар метал қара. Мынаның сыртының барлығы металдап тастаған аям. Көп жерін металдаған, а жоқ, бір жерлер металдаған, бір жерлер металдамаған. В общем, біз бар ғой да, былай айтқанда шыны керек жеген.
Біз деген 2 рейдпен, 2 рейдпен аз сачелдермен азғантай ракета құртып, біз деген 3 есе, 4 есе, даже 5 есеге рейдке шықтық. Если осыдан ка бізді антирейд етіп кетіп, ракеталарымыз алып кететін болса, біз полибом плюс істейміз. Так, рейдке дайындалайық, рейдке дайындалайық. Қасыма бір разрывной алу жүрейін деп отын, если че бір жерлер болатса, давить етіп сайтын, да? Так, строим кибитку сразу же, тезірек, прям. Рейдке дайындала, рейдке дайындала берсек болады енді. Мына метрический деген басқа. Точно ма? Запасное оружиелер алдым ба? Угу, в общем, запасное оружиелер қарақ қойып қойатын. Мынан қалай центрден жарам ғой, да? 9 ракета кетеді ғой, да, осы стенкке. Мен білмеймін, неше ракета кетеді. 8 кетеді ғой, 8 кетеді ғой, 1000 ғой. Оған жасын ба? Барлығым кәм жара беремін ғой. Нормально. Так, чё там, ашылшыш? Ох, ё-моё, на кибитке мисс паяй тюр. Эй, на кибитке его, прикинь. Ооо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 о
Бернал. Ё-моё, Бернал, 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 Бернал. Иксишка. Да. Да, ну, иксишка того, он сунул стинклер вар. Миллион ракета, прикинь, Ухтар жоқ пакен? Хорош, хорош, ухтарым жоқ пакен. Менде де барлығын, барлығын алдым, кеттік. Үйге тасаймыз сразу. Так, в общем, біз рейдеткеннен кейін енді астына қоя берек, да? Коптерімізді барлығын. Осы мана бұрыштан ұра берем ғонда. Бомба аптасы. Сера деген 0 просто, сера 0 сера қалды, 12 сера қалды. Опа, коптер, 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 антирейдерлер кетір. Екі хит берін мана. Так хит берін, үш хит берін мана. Жарылды біреу. Да, мен қақ қалдым, ема. Прикинь, ана, үш хит бердім, үш хит бердім. Кебеткені шайын ба? Жа, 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 шықпа, шықпа, тірілді батым. Ана, көріп қалды мені. Бәрші емес, ана, досы жарылып бітті да? Өзі тірі қалды тұр ғой, еші ана, қыпысы бар. Ана, решет күнен, дым көрінбейді ғой. Сен, сен шықпай қой, шықпай қой, сен отырға ол қалмайды әдеп. Мен жарай берсен, жарай болды. Мен жарай берем, Так, онда. Жарай береміз жеге, до конца. А, көріп тұрмай. Прикин, бір питон мен бір қазы кенгіл. Басыма жабыстыр жүрген ғо. Дары жоу, до конца ғо маған. Тұр, отыра бер, ешкім де. Сол, отырым ғой сол. Мың пиятқанда аттайсың ғой. Апам, тиха-тиха-тиха, мияқтан қойды не. Опа, өлтіп тұрсадың бір өді. Хорош. Лежать, лежать, куда, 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 куда прешь, куда прешь? Не надо, не надо. Оларда екі көп тұр еді ғой, білесің бе? Опа, Бобби, Бобби деген өлтіріп тұрсады жаңағы басқа адамы. Мынаң досы өлтіріп тұрсады Бобби деген. Хорош, Бобби, Бобби, делай, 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 это лут для тебя, для тебя, для тебя, уходи. Красавчик, красавчик. Ага, ага, спас ты меня, спас, красавчик. А ведь? Все, все, понял, понял. В общем, ну вот, Бобби Диггин, ман, скубик, дискубик, кило. Красавчики, ман. Я жаңа жерде бар ғой, Бобикте болды. Жаңа мені құтқарғанда. Солда болды, и сосын жаңағылар ар жақтан жаяу жүгіріп келатыр. Мынау біздің жарыватқан жеріміз жарыватыр, мыналар дәрежеге жетіп жатыр. Біздің рейдит тұтқан жарымыз жарыватыр. А, жарып стинкін жабор жарыватыр. Келіп бірге-бірге ғой, наразымен. Қай жағына барамыз, қай тесігіне барамыз. Мен көріп қалды уже. Жос кетіп жатып жатсат, мен келуші. Бриск алдың да, үстіңге. Одну нокну. Хорош. Халпаман. Кетик, сразу крепетик, чёрт. Давай. Мен кірдім уже, сүндемін. Қақтасын сен? Ана астында крисовать ет отыр. Блядь, тиген жоқ мен оғым ана, вообще. Құлаттым, өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Тизет, ұлтай кет ол. Жұлтай кеткенде мен сен келе аласың ба?
Ракеталар жоқ екен олардың. В общем, барлығын ұтат етіп, үйе оратын. Олардың ракеталары бітіп қалған екен ғой. Наразы мен әдем шықтық неге олса. Блин. Так, в общем, 100% қом, но деген. Идеально. Қақтасын. Опа, скин, скин. Тесірік, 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 ана өліп қалма, тип. Ана қазы кеңдер келіп қалмасын. Так, не шығып ал, нормально. Има бір МВК-ның өзіне мынандай зат кетіресің, да? Қақта кетір? Әпкер жетейді. Не видно? Пока что не видно. А, видно. Сразу вот цедру қалайын, но. Екі птичка өрді мана. Шаласың ба, тезірек? Ижи қараш, тезірек. Не-не-не-не, ракетамен күтіп алған едім. Прикинь, күтіп алмай қалдым. Өлтірдім! Өзім өлтірдім, бірақ өлтіріп тұсады мананы. Келе алмайды. Давай, твис. Екіншісі тіпі қабылдамай тұрғанда. Қабылдай алмайды ол. Иә. Кел. На бұрышта. Әне отыр. Өз-өзін жарылды. Ема, мен қалай мансаба жеткенімді айтшы. Тупойлар, құда сақтасын. Лутачи толшы мен. Ема. Я былай. Бить мне гора авторда. Бум, эти руки кинху. Ема, клоуна, яки уже гембаро. Уф, прыгали волдро. Так, в общем, шкаф на чехан чармс. Э, лутовой. Има лутовой вообще вообще нереально, прикинь. Лутовой. Ема, мно, прикинь. Походу. Не, на горай. Я в общем без гибла его. Но... Су... Андай его еще близко. А то вот Петр, сонгу жала на гам. Шапан со чередо, чем сонда его тро. Ема, нищи миллион, ац, нищи миллион лут. Вот он дает какие-то тематики, на? А, жестынгара, беспалевного, но минус 100 секунд, басна. Хлада, но походу. Да, термо. Эй, близко, картмза! Бля, меня хватит. Дәл өшірді твизикіміз өліп қалдық. И одан кейін олар біздің кибеткімізге рейд жасап сат біздің ракеталарымызбен. И одан кейін видео бітті. Барлығын бітіріп тастадым. Но, манағы біздің қасымыздағы жүрген бала солардың екеуін өлтіріп барлық ресурстарды алып кетті. Соған бізде подарок жасайын деп үйіміздің барлық ресурсын соған қайтадан бердік. Ол да как раз серверге жаңа кіріп атқан адам екен. Менің ойымша просто бомбический ролик шыққан сияқты. Екі бөлімге бөлдім. Біріншісінде әдемі выживание мен, екіншісінде әдемі выживание. Біріншісінде рейд жасай алмадық, оны ол өзіміздің проблемамыздан негізінде әдемі рейдтер жасап тастауға болатын еді. Но бірақ бұл видеода сіздерге менің ойымша көп рейд көрсеткен сияқтым. Атыста болды. Бұл видеода выживание болған жоқ. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай, неге десеңіздер, бұл жерде екінші бөлімнің, бірінші бөлімнің жалғасы болды. Енді барлығы сендердің қолдарыңда. Тек қана лайк пен комментария жинала беретін болса, каналға жазыла беретін болсаңыздар, болды. Мен деген видеоны мамалатып жасай беретін боламын. Сіздерге, конечно же, ұнайтындай қылып. Келесі видеоны күтіңіздер. Келесі видеода кездескенше барлығыңызға көп-көп рахмет. Осы менің әдемі выживаниемді қарағандарың үшін.